Dime el sonido de un animal. Piensa, piensa, piensa. El caballo. ¿Cómo? El caballo. ¿El caballo, segura? Sí. ¿Cómo hace el caballo? Mi. Oiga, bien, vamos a ver. Caballo, caballo, caballo. Bien. Oiga, un aplauso. La juventud está preparadísima. Dime el sonido de un animal. El gato. ¿Cómo? El gato. El gato. ¿Cómo hace el gato? Miau. Miau. ¿Cómo? ¿Cómo? Miau. ¿Ustedes qué dicen? Sí. Bueno, pues vamos a ver. Vamos a ver. Gato, gato, gato. Uy, bien. ¿Vieron eso? Eso es ser bárbaro. Un aplauso. Dime el sonido de un animal. El cotorro. ¿Cómo? El cotorro. El cotorro. ¿Cómo hace el cotorro? ¿Qué arroz? ¿Qué arroz? Hombre, vamos a ver. Vamos a ver. No, para atrás.